Aeg on nii kaugel, et on aeg teha juttu meie siis nädala tegijaga ja oleme nädala tegijaks valinud ehk ikkagi ühe suure lugupeetud inimese. Ja selleks on Hispaania kuningas Juan Carlos, kes üllatas hispaanlasi ja ütleme ka kogu maailma sellega, et loobub troonist. Et tal on viimasel tervis on natuke kehv olnud ja on ka mõned skandaalid teda räsinud, aga me oleme talle helistanud, küsinud, mis need täpsed põhjused on. Tervist, teie kõrge ausus. Tere hommikust. Juan Carlos, kuningas, miks siis loobute troonist? No, teate noorus, ma ütlen päris ausalt, ma tegelikult lihtsalt ei viitsi rohkem, et nagu te teate, ma olen ka ikkagi Eesti juurtega, Eestimaalt pärit selle aasta on laulupidu tulemas siin ja tahan ka natukene reisida ja natukene lõdvemalt seda elu võtta. Tahaks ka tulla sinna Roksummerile teile Eestisse ja juua õlut ja... Et teil kui tavainimest panna? Tavainimest, jah, et tegelikult ma olen lihtsalt väsinud sellest jamast siin. Kogu aeg nad tülitavad mind ja ütlevad teie kõrge ausus. No mis kõrge ausus ma olen tegelikult? Ma olen tavaline inimene. Samas nagu ega te väga vähe reisinud ole, et siin just ju aastal... Ma vaatan 2012 te käisite Botswanas elevandijahil ja saite seal puusavigastuse ja inimesed olid pahased, et elevanti tulistasite. Jah, no teieni on jõudnud see info, mida siin meie riigi meedia levitab, et tegelikult ma käisin küll Botswanas, me käisime seal Botswana meestega arutamas, korraks vabandust, Hispaania kärbes ja siin meil on kõik kohad neid täis. Nii, kes te Botswanas arutamas? Jah, et käisime arutamas seal meie riikide vahelisi koostööleppeid ja puus läks sellel elevandil tegelikult, millega ma seal vahepeal lihtsalt ringi sõitsin, et see kõik on alatu laim. Aga siiski on olemas mingid ka pildid, kus see elevant on ikkagi pikali maas? No ütleme nii, et pilte tänapäeval on võimalik ikkagi... Ta oligi sellepärast, et ta oli puus, oli katki? Just, et see oli tegelikult transpordielevant, tavaline kahetonnine transpordielevant, mis mind vedas ja see lihtsalt ühel hetkel ütles üles, nagu kõik asjad siin maailmas tegelikult, ütleme ausalt. Et sellist juttu kindlasti ei tasu uskuda ja siin on olnud ka juttu, et mina olen riigi raha kulutanud, no mis siis mina rohkem kulutan, iga inimene ju kulutab tegelikult, läheb inimene hommikul näiteks toast välja, ostab ajalehe, kohvitassi, kas see ei ole kulutamine siis? No ikka on. Et tegelikult jah, seda on täitsa võimalik nii ja naa vaadata, et ma... Teil on suurepärast, ütleme siis eelkäijad, esivanemad olnud, kes on vallutanud maailmas mitmeid riike ja te olete ikkagi rahulik kuningas või? No, ütleme nii, et mina olen rahulik kuningas jah, et ma vahel lähen närvi, ma ütlen, aga jah, et ma olen rahulik kuningas olnud ja ega ma olen edasi rahulik, siis kui ma enam kuningas ei ole ka. Aga miks ikkagi, ütleme niimoodi, et te jääte ikkagi sinivereliseks edasi, isegi kui te kuningalooonist loobute või on mingi väike verevahet? Mul on plaanis tegelikult ikkagi jätta osaliselt kontroll oma riigi rahapaja üle ikkagi enda kätte, et ma usun, et ma olen selline usaldusväärne isik ja et tegelikult ega seda Hispaania raha ei olegi, ma ei teagi ühtegi teist nii ausat inimest kui mina, et peaks seda tegelikult ikkagi nagu ise kontrollima ja ütleme, mis minu käes, seda mina kontrollin, meil on selline ütlus Hispaania keeles. Selge, te ütlesite, et tulete kindlasti Eestisse. Mis veel plaanis pärast krooni mahapanemist? No, oli plaanis ka soove minna Põhjapõdra safarile, seal võib-olla süüa natukene Põhjapõdra liha, siis sealt ma läheksin Norra kalale ja siis Taani Roskilde festivalile. Neid ei saa teha siis, kui te kuningas olete? Ei, no saab ikka, aga ma ei näe põhjust, miks peaks sellel niimoodi aega raiskama selle kuningas olemise peale. Kuidas see kuningapäev muidu välja näeb täna? No kuningapäev on niimoodi, et ärkad hommikul üles, mul on, magan paljalt, ma olen kohe aluspüksid jalga, krooni pähe, siis lähen hambaid pesema. Et sealt edasi siis juba on serveeritud mulle hommikusöök, siis ma söön selle ära ja siis ma hakkan kuninga asju tegema, mis meil seal on. Vahel tuuakse pabereid, on vaja allkirjastada,
see läheb juba ise oma 20 minutiteni, siis ma lähen aeda, teen seal piipu, joon pudelikese veini, siis ma lähen magama, siis õhtul juba on mul siin sõpradega kokkusaamine, lähme käime mõnes ööklubis või kuskil diskol, külastame neid, tantsime ja siis joome veel veini ja siis tõmbame piipu ja siis ma lähen magama jälle. Et meil on niuke suhteliselt tihe graafik olnud. Ja ma saan täiesti aru, et miks... Ja mul on pluss siis need reisid ajal umbes samamoodi, et siis me sõidame vahepeal ka elevantidega või käime kalal. Ma saan täiesti aru teist, et see on väsitav. On, jah. Kurat ajab närvi ka vahepeal. Selge. Jätan teid sinna Hispaania kärbseid tapma ja soovin kõike paremat vanaduspõlveks. No kena. Läheme nii.